Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы цӕрӕг Уазӕгты Маняйы бинонтӕн арӕзт цӕуы ног цӕрӕнуат. Раздӕр ацы бынаты уыд дыууӕуӕладзыгон хӕдзар, фӕлӕ, хъыгагӕн, 2010 азы хӕсты рӕстӕджы афтӕ тынг бахъыгдард ӕмӕ нал сбӕззыд цӕрынӕн. Бинонтӕн фадат нӕ уыд сӕхи тыхтӕй ног хӕдзар саразынӕн, стӕй ма сылгоймагӕн амард йӕ цардӕмбал дӕр. Сӕ цардуагон уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕмбӕлон инстанцитӕм бадӕттой куырдиӕттӕ дӕр, фӕлӕ бинонтӕн дзуапдӕттӕг нӕ уыд. Фӕстӕдӕр та ногӕй сфӕнд кодтой хицауадмӕ бахатын. Техникон басгӕрсты фӕстиуӕгӕн хӕдзар нымад ӕрцыд аварионыл. Уый фӕстиуӕгӕн хаст ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй йӕ ахафой ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕуа ног цӕрӕнуат. Раздӕр ацы бынаты цардысты мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд. 2008 азы нӕ хӕдзар ныппырх и мӕ заявлени нын уагъд уыди, фӕлӕ бахатыдысты, фӕлӕ ницы. Ориентацийӕ нӕ президент Бибылты Анатолий Ильичмӕ бахатыдысты мӕ нын сразу нӕ хъуыддагмӕ ркасти. Ног хӕдзары арӕзтадмӕ кӕд октябры мӕйы ӕрӕвнӕлдтой, уӕддӕр аразджытӕн бирӕ бантыст саразын. Хӕдзарӕн сарӕзтой бындур ӕмӕ йын ныр та амайынц йӕ систӕ. Проектмӕ гӕсгӕ хӕдзар уыдзӕн ӕртӕхатӕнон. Мӕ мад астӕккӕ рынчын у, йӕхимӕ кӕсын йӕ бон нал у. Мӕнӕй мӕнӕ куы саразой, уӕд иумӕ цӕрдзыстӕм ам райдзаст хӕдзар. Райгонд стӕм Бибылты Анатолий Ильичӕй. Нӕ заявлени мӕнӕн йӕ къус кӕй ӕрдардта, уый тыххӕй. Цӕрӕнуат кӕронмӕ арӕзт куы фӕуа, уӕд бинонтӕн уӕм цӕрынӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Отаты Алена, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.